Nang na ngon lei pi lo mo, kei mo kei mo. Ka mit ma a thim kit. Pi hi kum 103 ahitan. Ana tuni chan geija hi ama hi. Pathen ging jing tah le, ahilou le hitia chu Pathen lhacha ho ngaisah le nei tah a. Taona lama pan la jing jing nalai. Kithangatpi um tah le kitilkhoupi um tah. Pi ahin ama jong Pathen in damna pe jing hen lang. Kum 100 val lhin nung sanga taona khohsah jing jing nalai hinkho anei hi thil kidang tah khat na jong um tan tulai khanga dingin kipapi um tah ahi. Tua hi ama a present kum, a kum hi kum 103 ahitai je. Ahinla taona lama lhasam lou hi la pan la jing nalai. Insunga atu achate dinga phattheina bul ahi jing jing nalai je. Pathen in damna, ahilou le ama gin le ja jing nang Pakai Pathen in pe jing tahen. Tulai a, Pastor Khamtah jong, Kona Thong Khamtah jong, Pathen mina kalson jong, masang toh bang. Khatna khat jong hi, gamsung kiti jong hi, ati, atom bul bul jeng ta. Pathen gam anai jeng jong am. Tuna ni ni ka gam. Lunggel jong kanei thei tapon, kathaneina kalungthim jouse ahi, ahivang Pathen hin eina ngailutna, eina lungsetna hin tamtah eina mansah a. An le kei ga ne thei mai mai a, bu ko le ti ti le ga ne thei mai mai a, ka na ti. Tuna nang ni jong ka ga ni, jong ka hin, ka hin ko jong. Ka je. Nang ni jong ka ga ni ko, ka ga ni ko, ka ti ka ko, ko. Ka nang ni ka ti se, ni kam ka ni jong. Hallelujah. Vana um ka Pa, ka Pathen, Hepa. Lungsetna neitan, ngailutna nangma neipui jing jal in jong tuni nikho chan gei in. Pakai, ka kipah e kati lou. Imacha phondoh ding, seidoh ding tamtah um jongle ka phon lou kati. Ka ni ka na te ni, Pastor ho. Chungsang hihen lang, Pastor hihen. Tia ka nau khat sei hi jong. Kiloikhom nangma min la. Lhagao an, lhagao kidol, kalsongdoh in. Keima mihat lou ka hinkho neipeh hi um jeng jongle, toh nom jong lang imacha ka tong nom, ka tong thei, ka tong sei nom jong lang ka sei thei. Khupina ka changa lunggel ka nei a ka ti thei. Tuna ka naote ho ka la. Pakai, ka kipah behseh e. Ka mu masah pen pau ka tun jong. Tuna naote ahina chunga, ka sohte ahina chunga jong, nana tong ding, nana pinbol dinga, nana boi. Damna neipeh a, amaho jong damna napeh a. Na hiche insung hi Pakai, kana kipunna a, kaga kimuto ho le kale a hi. Kakipah e ti jong le, kakipah la la. Jong te, jong te, jong te. Nangma lhepna le nangma thangvahna a. Achunga vah le ani le amasapen. Pakai, na anga kipa thu kasei hi. Ko loupi pen kakati. Na eiho na. Na thusei ding le na. Na thu thongdoh dinga na manchah. Tuna keima hatlou tahlou. Mel kaga mu thei jal in amaho jeh in jong. Na loupina kahin phong. Hatlou tahlou. O Pakai, vannoi leiset gam hi, chihna thepna jong asang aloupi. Ngailutna lungsetna jong hi, chihna le hetna toh kitoh in asang lou tapoi. Ngailutna jong. Tunia, naote ni nangma min jal a kanaote ho. Kachung doh a nikho jong akaman. Tunia, Pakai Pathen. Kati jaham na gam nga a ka um na. Tuna Pakai. Sei nom jong le, ngai nom jong le, ngaina ding jong kanei tapoi. Kalson doh thei jong kahe tapoi. Tuna katouna muna ka in muna. Tuna teni ka kimu tu ba. Kakipah e ti lou chu adang sei ding kahe tapoi. Amani jong phat anei thei uva hi. Pakai nakinbolna le natohna ho a ti. Hatah le hangtah a nangma namanchah. Phat jongcha hin leiset hinkho kanei nalai. Tahsa gam dinga hilouva. Nagam a dinga nangma anga. Pakai lei gentheina a kaven, kaven na. Tohga loupi tah kipa man nangma anga. Nangma laltouna kimvel a pachat a kasah khom thei ding. Keima anu, kei atu, kei apa, kei. Amaho jal a kakitilkhou. Amaho mel lou. Kamu lou na, kei dang, dang lou kamu.